Awe ta un dia sumamente special pa bario di Nort. Dikon? Pasobra awe bo tin un opcion mas pa scoge dokter di cas. Awe nos ta bay conoce Dòkter Mikeo Martes. Dòkter Mikeo Martes ta bin di bario di Nort. Ta un Rubiano cu a bay studia afo y awe ta bin eherce su trabou na Aruba. Y ta pesey mes awe nos ta bay conoce Dòkter Mikeo Martes cu ta situa net den curason di Nort. Bo ta pasa Giselle. Net n'e cruzada, net e T-kruising cu tini, bo ta bira bin kidenan y bo ta bay haya e oficina di Dòkter Miteo Martes. Awe nos ta bay conoce, pero ey bo sa? Ban cu mi. Bon dia, con a bay? Bon. Yes. M'a yega na bo consultorio. Conta mi ken ta Dòkter Martis? Ken ta dòkter? Di unda bo ta bin dòkter? Wel, mi a nace na Aruba, m'a biba ful mi bida na Noord. Des ora mi tin diesshete aña m'a caba vwo na Colegio Arubano. Despues m'a bay biba na Rotterdam, na Hulanda, caminda m'a studia medicina. Despues di mi estudio m'a tuma un aña pa mi por certifica mi diploma tambe na Merca, pasobra mi por traha zowel na Europa como dokter y na Merca como dokter. Despues di esey m'a bay bek Hulanda, mi a traha den diferente departamento di hospital y diferente zorgbedrijven, onder andere pa hendenan grandi. Despues m'a disidi pa bira huisarts y m'a specialisa como huisarts tres aña na Erasmus Universiteit van Rotterdam. Mesun caminda cu m'a studia medicina tambe eigenlijk. Y despues di mi estudio m'a haci par di specialisacion chikito como huisarts cu ya na Hulanda tin mi anderhalve lijn zorg. Dus cu mi por haci bijvoorbeeld un echo den mi praktijk en bes cu tin cu manda pashent na hospital. Mi tin un speciale microscoop pa wak den wowo y pa midi presion di wowo. Mi ta hasi travel medicine, dus reizigersgeneeskunde. Ora hende ta biahando, bijvoorbeeld bayendo lugarnan haltu of lugarnan leu, duna nan e miho advies pa ki vakuna nan mester tuma. So no tur, nos no ta wòrdu vakuna pa tur malesa ku tin ariba mundu. Na Aruba nos haña ku nan standaard kosnan, pero bo mester si bo bai Afrika of bo bai Asia ki Vacunanan special bo mester, ki remedi contra malaria bo mester y bijvoorbeeld si bo ta bay un lugar, un pais hopi halto, bo bisa bijvoorbeeld Peru, anto bo bo sa bo ta haya hoogteziekte, tambe mi ta schrijf bo remedi pa esey pa evita cu bo sa ora bo bay biaha bo bira malo onderweg anto ta daña bo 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 vakantie. Tambe mi ta haci longfunctiemeting, spirometrie, blaastest, pa hendenan cu tin asma of COPD. Pa mi por mihó monitor nan kondishon i optimalisá nan tratamentu tambe. Pasobra ya hopi hende bo tin ku banda nan longarts i nan tin ku hasi un longfunctie i segun mi na Aruba tin no mucho huisarts ta hasiel. Pues pa evitá ku mi tin ku bai manda pashènt kada bes mi mes lo hasi longfuncties ankinanan. I mi ta hasi vasectomie, dus mi ta hasi sterilashon di hende hòmber den mi praktijk. Mi ta hasi no needle, no scalpel vasectomie, esei ki men ku mi no ta usa un hangua pa verdoof e, ya, e parti privá. Anto mi no ta usa un kuchú pa kòrta, pero mi ta djis habri e kuero i saka lokual mi tin ku saka afó. Anto e ta un prosedura hopi ménos invasivo i hopi bia ménos doloroso tambe ku e standaard. Proceduresnan asina, e standaard manera ku nan ta hasi vasectomia. Dokter ta enfoká di ki edat pa pa ki edat? Nos ta kuminsá di mucha te na hende grandi avansá? For di ora bo nase te te ku shen aña te ku promé bo fayesé. E tambe ta un di mi ya aandachtspunten. Mi a traha na Hulanda tambe pa hospice. Anto mi ta yuda hopi pa begeleid e pashènt ku ta terminal, ku no ke fayesé den hospital, pa nan por fayesé na kas ku nan famia. Dus esei tambe ta un aandachtspunt di mi. Pero den e kaso aki dòkter, unda bo ta ubiká? Unda bo unda bo kantor ta? Wel, nos ta situá tegenover di Giselle Department Store na Nort, den e mesun edifisio ku botika di Servisio Nort, pero links patras. Anto mi a nan tin un porta y nan nos tin nos borchi, dus cu Bo sa unda nos bo por haña nos, pero nos ta na Nort. Cuanto tempo el a dura dokter pa completa tur locual cu dokter a menciona? Wel, ta kere un djes, sigur un djes tres, djes cuater aña. Met name medicina ta seis aña, mi specialisacion pa huisarts ta tres aña, pero daartussen mi a bay Merca, mi a traha como dokter na Aruba, mi a traha como dokter na Merca y mi a traha como dokter na Hulanda. Anto esei mi a hasi promé ku mi a sigui spesialisá pa huisarts. Anto ora mi kaba di spesialisá pa huisarts mi a tuma ongeveer un aña i mei pa asina rònt af tur e subspesialisashonnan, dus travel medicine, longgeneeskunde, echo di barika i varios otro kos. Pero eseinan ta kiko ongeveer asina hopi tempu mi a tarda. Name e parti di studia pa pa certifica mi diploma na Merca a tarda mi un aña y medio, dos aña asina dus. Awor, dokter, bon bini na Aruba bek. Danki.